Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги үгэскэ киллэрэн ыытар ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэрибитигэр биир нэһилиэк биир ытык киһитин үлэттэн дойдутун аатын дуораччы таһаарбыт Павел Петрович Шарины ыҥыран кэпсэтэбит. Павел Петрович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһиги бу Дьаҥхаады нэһилиэгэр 1955 сыллаахха бэс ыйын 24 күнүгэр Александра Гаврильевна уонна Петр Самсонович Шариннар дьиэ кэргэнигэр төрөөбүккүт. Уонна эдэр сааскытыгар дьэ бу күөгүйэр күҥҥүтүгэр сылдьаҥҥыт, төрөөбүт дойдугутугар үлэлээн-хамнаан, үрдүк ситиһиилэнэн дойду даатын үрдүк таһымҥа таһаарбыккытынан биһи Павел Петрович диэн эттэхпитинэ, бу Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрэ дииллэриттэн биһи эһиэхэ улаханнык махтанабыт. 1972 сыллаахха эһи дьэ бу Төхтүр орто оскуолатын бүтэрэн, оччотооҕу ыччат ыҥырыытынан школа производство үрдүк үөрэх диэн ыҥырыыны ылынаҥҥыт фермаҕа үлэлии таххаҕыт. Дьэ ол кэрэ кэмнэри ахтан санаан ааһыахха эрэ Павел Петрович. Били ити этиллибитин курдук 72 сыллаахха Төхтүр орто оскуолатын 42 буолан бүтэрбиппит. Онно оччотооҕу кэм ыҥырыытынан үгүспүт тыа хаһаайыстыбатыгар, норуот хаһаайыстыбатыгар бары үлэлии таххыбыппыт. От ыйын биир күнүгэр үнүгэттик пиэрмэ термин ыанньыксытынан таххыбытым. Оччолорго оттон уоппускаҕа барар ыанньыксыттары холбуйар этибит, солбуур ыанньыксыт буолар этибит. Ол кэмҥэ буоллаҕына управляющайынан Бугаев Николай Дмитриевич үлэлиир этэ. Уордьаннаах улууска тиийэ билэр авторитеттаах салайааччы. Биригэдьиирбитинэн Лидия Уоровна Холмогорова уонна оттон ветврач помощна Затяхник Сергеевна ахтах элбэхтэр бары бу Герой Попов сопхуос тохтур отделениета тупсарын туһугар үгүс үлэни үлэлии сылдьар дьон этэ. Оннуттан биһи от ыйыгар таххан Разимин Чабааская Мария Николаевна диэн оройуон советын депутата бастыҥ ыанньыксыты холбуйбутум. Оройуоҥҥа оннуттан ынаҕы массыынанан ыаһын саҥардыы киирэн эрэр этэ. Бастакы иккис сыла буоллаа дии. Онон 25-тиин ат нагрузкатыгар киирбиппит. Ити сыл үнүгэттии айылыга хаҥаттан тутуллан, аллара хаҥхараҕа көһөн киирэр буолан, биһи оҕо тыына аҕыһыар көһөн бааппыт сайылыкка. Онно буоллаҕына оттон наставниктарынан Анастасия Захаровна Холмогорова, оттон Павлов Баһылай Михайлович норуокка биллэрин Табалиев Пааска хаамай үгэннээн үлэлии сылдьар кэмнэрэ этилэр. Уонна даҕаны Мария Николаевна Михайловна Пермакова, Прасковья Ивановна Шишигина, Маргарита Николаевна Федорова, Плотникова Евдокия Васильевна, Ульяна Петровна Романова, Ольдьана, Александра Кулаковская, Александра Семеновна Уонусова ийэтэ, Искренна Евдокия Михайловна бостууктарынан Искрен Баһылай Баһылайабыс, Кулаковскай Николай Егорович кэтиирдик үчүгэй барыта туруу үлэһит дьон коллективыгар үлэлээбитим. Оччолорго саастаах удаһаныыр этибит да кинилэр хаҕа түүрдүөн этэ тахханырдахтара дии. Онно хаамай үлэлээн үгэннээх сылдьар кэмнэр этэ. Үүт тутааччынан Попова Прасковья үлэлиир этэ уонна Кырбаһаатына Анастасия Ефимовна. Тиийдик аахтахха элбэхтэр. Мин кытта бииргэ үлэлии тахсыбыппыт оттон Сергучева Рожкова Александра Алексеевна, Владимирова Птицына Наталья Афанасьевна, Максимова Альбина Николаевна, уонна ким Соловьева Быскатова Люба, оттон кырдьык даҕаны билигин анаан курдук оҕолорбуттан ыла аҕыйах хаалла. Ирдээх курдук саныыр, онно хаамай биһи үгэннээн эдэр сылдьаммыт дьэ бу пиэрмэ диэн Айылык диэн аамай туруу үлэлиир кэмнэрэ үлэһиттэргэ үлэлээбитим киэн туттабын. Кинилэртэн үрдээх да олох оскуолатыгар үөрэммитим. Мин оскуола үлэлии сылдьаммын, үөрэнэ сылдьаммын улаханнык сайылыкка сылдьыбатах киһибин. Ол гынан ити убаһыттабын туола иликпинэ таайылыкка барбытым. Онуттан оччотооҕу ол эдьиийдэр, убайдар сүрдээх үлэҕэ сыһы туох такайбыттарыттан үөрэбин тута кинилэр бэйэлэрэ бурдук мөҕөн этэн да буолбакка просто этэ да сылдьыбакка бэйэлэрэ үлэлэригэр үрдээх туохтук сыһыаннаһаллар этэ. Оттон ылыннарыылаахтык уонна үлэлэрин наһаа бэрээдэктээхтик түргэнник тарҕаннык тутталлар этэ, ыпраас туттуулаахтар этэ, онон кинилэри батыһа сылдьан киһи үчүгэйгэ эрэ үөрэнэр. Онно буоллааттан специалистэр хаамай улахан оруолу ылаллар этэ ити кэмҥэ салайар кадрдар хаамай оттон холкуос ынаҕа оччолорго хаамай сыантырга киирэн бу Төхтүргэ Бөдьөлөктөн, Долоонтон, Маандайтан кэлэн мустан 600 ынар ынахха тиийэн эрэр этэ. Ол кэмҥэ оттон ити улахан отделениены управляющай билигин көрдөхө толук республика аҥарын курдук салайар дьоннор буоллаҕа дии. Туох баар барыта управляющай үрдүнэн, бригадир үрдүнэн барар этэ. Онно то биһи биһиэхэ кэлэн баралларыгар үрдээх үчүгэйдик аттаптарытыттан туһанар буоллахта. Ол дьоннор оччолорго управляющай кэлэр үһү диэтэҕинэ үрдээх улахан тардыныы буолар этэ, бригадир иһэр үһү диэтэххэ үрдээх тардыныы буолар этэ. Ол гынан баран онно үлэлиир эдьиийдэр, убайдар эмиэ бэйэлэрин үлэлэригэр олох эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар буолан улахан замечание да ылбыттарын мин өйдөөн истибэтэҕим. Уонна бары элбэх оҕолоох ийэлэр сылдьыбыттара миигин кытта. Оннуттан оҕолор бары элбэх оҕо эрдэхтэриттэн бииргэ үөскээн сайылыкка сылдьыбыт буоланнар убай быраат курдук санаһан күн бүгүҥҥэ дылы бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаннаахтар. Уонна билиҥҥи курдук тыл сайылыкка элбэх оҕо баарын да өйдөөбөппүн бары окко, маска бараллар этэ, эбэлэригэр, эһэлэригэр хаалаллар. Уонна сайыҥҥы оҕо оччолорго бэһис кылаастан наар окко сылдьар буолааччы. Ол иһин наар дьибинуайын баран хаалан улаханнык ардах ардахха биирдэ эмэ кэлэн бараллар диэбит. Оннук наар үлэҕэ үөрэппит. Үлэнэн иитиллибит дьон буоллахпыт. Үлэнэн иитиллибит дьон. Уоннаттан бу үлэттэн ылайдыбыт бу үлэ баар буолан эрэйим мун көрдүбүт хаһан да истибэтэҕим кинилэртэн. Салайааччы да өттүттэн, үлэһит да өттүлэртэн. Дьэ бары наар инникигэ дьулуурдаах хастыҥҥы былааны толорор былаан эбэһээстибэ иннигэр туруулаһан үлэлиир Оннук дьонтон үөрэнэн то үлэһит буола үүтүнэн таххыбытым диэн күлүҥэ киитиллэ. Ол кинилэри кытта сылдьаммын элбэххэ үөрэммитим, элбэххэ такайыллыбытым диэн билигин киэн туттаҕым, кэпсиибин ханна баҕарар сырыттым. Уонна ол аастаах дьоннорум өссө сааһыран истэҕим аайы миэхэ өссө кэрэтийэн үтүө кинилэр кэрэ мөссүөннэрэ хас биирдилэрэ миэхэ үчүгэй баатык өрүү курдук санаан ааһабын, ханна үлэлии сылдьаллара, хайдах туттан-хапта сылдьаллара, наада диирдэрин барахсаттан хайдах булааттарын маанан хайдах туттан-хаптан кэпсэтэллэрэ кытта сааһырдахпына олох үчүгэй кэпсээн кэрэ остуоруйа курдук киирэр. Онуттан баҕар сааһы өйөм уһаатаҕына курдук бэйэм эмиэ бииргэ үлэлээбиттэрбин кыра-кыра бэлиэтээн хоруйан испит киһи диэн кинилэр ыччаттара көрө сылдьалларыгар онно кутун үрдээх үчүгэйгэ үөрэммитим үчүгэйдик кинилэри саныыбын диэн билигин да кэпсиэхпин сөп. Оннук. Уонна оттон кинилэр туох баарга батар активнай кыттыыла кыттар дьон этилэр. Художественный самодеятельность буоллун, ырыа буоллун, кэпсээн буоллун. Аҥардас Ульяна Петровна олох туохтан хааттан хастаабыт курдук кэпсээн туох да тыл маастара буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэм эбитэ буолла олох арааһа сценарий суруйа сыаҥка суруйааччы буолуо эбитэ буолуо. Уонна те дьиидэр убайдар ырыаһыттарынан, үҥкүүһүттэринэн тыл айылҕата бэриллибит талааннарынан биирдээх дьоҥҥо күн бүгүнү да убаастабыл народнай аатылаһыттахтара дии. Ото билиҥҥээҥҥэ дылы биһи өйдүү саныы сылдьабыт ити Василий кими Михайловы балет Баасканы, ол Ылдьаана да буоллун Ульяна Петровнаны, туонна үгэс буолбут культура эстафетатыгар эмиэ дьэ ферматтан үлэлээн бүтэн суунан-тараанан таххан дьэ кытталлар буола. Кинилэри кыттары нэһилиэк кэнсиэрэ, тэрээһинэ барбат буоллаа дии. Суох кинилэрэ суох буолбат буоллаа дии. Оннук ээ. Оттон ол дьоннор билигин биһи бу нэһилиэкпитигэр историябытыгар билигин бааллар. Бу кэпсии олороргут эмиэ оттон историяҕа хааллар. Билигин санаан аастахха кырдьык даҕаны мин аҕам ити ахтан ааһан ааспытын курдук Николай Дмитриевич Бугаев управляющай буолан мин кып-кыра эрдэхпиттэн бу ферма үлэтин олох эппинэн-хааммынан билэр этим. Үлэлиирин үлээбэтэҕим гынан баран эдьиийим Феврония Николаевна хэттион сыллаах этэ. Хэттион үс сыллаахха вот школа производства үрдүк үөрэх диэн Кэскил ферматыгар тахан үлээбитигэр онно сайылаан дьэ олох көрөн, сөҕөн-махтайан аайы киирбитим. Онно кини аттыгар ким Егор Николаевич Попов баар этэ дьэ. Үлэ бөҕөтө сарсыарда олох эрдэттэн Павел ким Павел Сопроновстыын алта чааска уһугуннаран, кыргыттары туруоран үлэ күргүөмнээхтик барар этэ. Ону таһынан итим сельфактар кэлэннэр эмиэ күүс-көмө буолаллар этэ. Кырдьык бу билигин санаатахпытына дьон-сэргэ ити оччолорго партия этэ буолабыт. Партия этте даҕаны дьэ ханна баҕарар дьэ түүн буоллун күнүс буоллун баран үлэлээн-хамнаан ситиһии бөҕөтө ситиһиилэнэн бу Төхтүрү күн таххар сирэ диэн мээнэҕэ ааттаабатах буоллахтара дии вот Павел Петрович. Итинник. Итини этэн туран оттон маннык диэн этээри гынабын бу Павел Петрович эдэркээн сылдьан улахан үлэни күүскэ үлэлээн олох кини үгүс элбэх наҕараадалаан наҕараадаламмытын бэлиэтиэхпин баҕарабын ону кыратык кытта ахтан санаан ааһар гынабын. Оччолорго бу Герой Попов совхоз персональнай бириэмийэтин лауреаттара диэннэр бааллар этэ дии. Эһиги ону үстэ буолбут эбиккит дии. Үстэ буолбутум. Бу 1977 79 уонна 80 сылларга. Итинник эмиэ киһи мээнэҕэ тиксибэт. Волкысым киин комитетин бочуотунай грамотатын комсомол 60 юбилейдаах сылынан ылбыккыт. 81 сыллаахха комсомол киин комитетин бочуоттаах бэлиэлэрин толору кавалера буолбуккут. Бу мээнэҕэ буолбатах буоллаҕа дии. Аны 1982 сыллаахха дьэ бу Москваҕа норуот хаһаайыстыбатын бүтүн Союзтааҕы быыстапкатын кыһыл көмүс мэтээллэрин икки төгүллээн ылбыт эбиккит диэн. Иккитэ ылбытым. Вот, уонна үрүҥ көмүс боруонса мэтээллэрин эмиэ ылыталаабыккыт. Ити эмиэ элбэҕи туоһулуур. Бу буоллаҕына олох эдэркээн сылдьан 27 эрэ саастааххытыгар үлэ, үлэ албан аата үһүс степеннээх орденынан орденын кавалера буолбуккут элбэҕи кэпсиирдии. Аны туран 1985 сыллаахха эһиги эрэ биографияҕытыгар буолбатах эбитэ, бүтүн республика таһымыгар историятыгар бу кыһыл көмүс буукубанан суруллубута. Бу сыл эһиги биирдии ынахтан 6 072 килограмм үүтү ыан ыаҥҥыт республикаҕа бу дьэ рекорд олохтообуккут дии. Кэлин бу сүүрбэһис үйэ туга рекорда буолбута. Чулуу көрдөрүүтэ. Чулуу көрдөрүүтэ. Маны куоһарбыт билигин даҕаны суох дии, Павел Петрович. Ити аны 85 сыллаах бу Ленинскэй комсомол бириэмийэтин лауреата буолаҕын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьалхаадын нэһилиэгин бочуоттаах гражданина буолаҕыт. Бу манна олоо эдэркээн 30 эрэ саастаах эбиккит дии. Отутум этэ. Ити улахан ситиһиилэри ыларгытын туһунан өссө төгүл өссө санаан ааһыахха эрэ. Сайылык олоҕуттан. Итиннэ халхаан эттэххэ түүнүгэттигэ тиэтэн аһарбытын курдук барыта пенсия таххалык дьоннор үлэлииллэр этэ. Ол иһин күһүн ити Кэскил ыччат комсомольскай фирмата диэҥҥэ онно ыччаттар үлэлээн үөрэххэ бараллар этэ. Онно барарга улахан куонкуруһунан Кэскилгэ үлэҕэ киирэр. Оннук ээ. Оннотон биһи ол куонкуруһу ааһаммыт Атласова Таня, Рожкова Сура буоламмыт уонна мин буолан ол барбыт оҕолору холбуйа онно Кэскилгэ үлэлии барбыппыт. Онтон ыла ол Кэскил ыччат комсомольскай пиэрмэтигэр Байбал Хоппунович Винокуровы, Егор Николаевич Попов кытта үлэлээбитим. Егор Николаевич Попов 73 сыллаахха ааманнай Мэҥэ Хаҥалас улууһугар рекорд оҥорбута 3831 кило үүтүгэ. Кини буола ити Ленин аатынан совхоз биир чулуу ыанньыксыта ыанньыксыттара Семенова Евдокия Семеновнаны кытта уонна Устинова Мария Михайловнаны кытта куоталаспыттара. Онон тоҕо үстүү тыһыынчата таханы ылан республикаҕа улахан чулуу көрдөрүүнү оҥорон бу Егор Николаев бастакы улуус тугун оҥорбута. Рекорду. Рекорду. Ону буолла кини рекордун 1993 сыллаах этэ дии. 4800 киилэ үрдүгэн гынан аһарбытым. Киинэ онно Егор Николаевич үрдээн үөрбүтэ. Онно оттон Егор Николаевичтыын, Павел Проновичтыын бары бииргэ дьукаах олорон Коломойну баһылайымналыын, Баишева Лена Иннокентьевналыын, Лена Иннокентьевна оччолорго улуус оройуон сэбиэтин депутата уонна биир эмиэ улууска бастын туох ыанньыксыт көрдөрүү төрдүк этэ. Онно ити кинилэр төһө да хаҥата суох кырыттар да Лена Иннокентьевна киһини үрдээн элбэххэ үөрэтэр киһи. Кинини көрө сылдьан хайаан да равнайдын батын тутан хабан бырахтан сиэтэ сылдьыахын наада. Соломония Баһылайевнаны көрө сылдьаҥҥын эмиэ оннук аргы аай да буоллар барытын хас биирдии ынаххар маннык индивидуально сыһыаннаһыаххын наада. Егор Николаевич киһитэ да барбат. Ол гынан сыллата кэлэр ыччаттарга хатаабат, истибэт, билбэт элбэх буолла. Оннук бээ, Ону үөрэтэргэ да элбэх ньиэрбэ, элбэх туох наада. Ону барытын кинилэр уйаннар, үчүгэй баатык үөрэтэннэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онно бааллара Чугунова Александра Михайловна, Чугунов Михаил, Винокуров Михаил Евсеевич, Чалин Николай Михайлович, элбэх киһини тутан 200 үүт ыаһыныгар кыттыылаах. Онтон чуолаан көрдөрүүнү ылан көрөн этэр буоллахха, бу племенной үлэ, сүөһү боруодатын тупсарыы, сүөһү айаҕын тупсарыы ити барыта туохтан салайааччы түтэн тутулуктаах буоллаа дии. Ону кинилэр бу сүөһү аһын сүөһү ынах үүтэ тылыгар диэн олох мээнэ этиллибэт. Холобура, 60% аһыттан тутулуктаах. Онно боруобуна сүөһү боруодатын тупсаран биэрдэхтэринэ, онно үлэҕэ үчүгэйдик сыһыаннастаххына, режими, бэрээдэгэ тутуһар буоллаххына үүтү ыахха сөп эбит. Хайа баҕар кураан дьылларга онно ровно сөптөөх специалистэр, халайааччылар таба тураннар ити мин холобура түөрт көлүөнэн ахтан ити улуу хаамай мин аныыбын бу төхтүр отделениетыгар долоонтон хаҕалаан племенной үлэ күүскэ үлэлээннэр ол сүөһүлэр чыпчаал көрдөрүүлэрэ миҥинэн кэлэн түмүктэммитэ диэн. Онтон ити холкуос ыллан хаалан ынахтар ыллан хааланнар билигин улахан көрдөрүү суох курдук. Ол гынан баран Төхтүр даҕаны сүөһүтэ долоон киэнэ светобыллаабыт бастакы. Ол сүөһүлэр бары племенной хаачыстыбаларынан бэйэлэрин боруода өттүлэрин төһө баҕарар 2 тыһыынча тэҕэ үүтү биэрэр кыахтаахтар. Манна үрдээх элбэх үлэ майаактара үүнэн тахсыбыттара. Биһи Герой Попов аатынан сопхуоска 3 тыһыынчалаах илбиҥ элбэх буолан ыыппыт. Ити мин 6 тыһыынчаны ыыр ыччат комсомольскай пиэрмэбин тайгаҕа барбытым. Онно Петура Никитична Попова тугунан үлэлиир этэ. Биригэдьииринэн. Ити миэхэ биригэдьиирдэринэн үлэлээбиттэрэ. Холмогорова Татьяна Викторовна, Лидия Егоровнаттан арахсан барбыта Петура Никитична, Никита Павлович, Александра Алексеевна биир одноклассницам диэн аамай маннайгы 5 тыһыынчалаах рекорды ыырбат суоран баар этэ. Оннук оттон туруулаһан үлэлээммит ити үүннэрэн-үүннэрэн итиччэ көрдөрүө тахыппыт. Оннуттан киһи уһуннук үлэлээтэҕэ көрдөрүүтэ тахар булар. Олорор сүөһү боруодатын көрдөхө түөрт көлүөнэттэн биирдэ сүөһү туруга боруодата быһаарыллар. Мин була 20 сыл ыанньыксытынан үлэлээбитим. Ол иһин оскуоланы бүтэрэн баран, балтараа сыл үлэлээн бараммын армия барбытым, 2 сыл армия сылдьан кэлбитим. Онно сылдьан эмиэ куһаана сылдьыбытым, сержант буолан кэлбитим. Күн бүгүн оттон старший лейтенант запас буолан олоробун. Онно оттон холобура хаалым хаакы рокуйа сылдьыбыта дьаһанааччылар эмиэ баар буолааччылар. Билбэт киһи элбэх буолуохтаах. Сибирякова суруйбутугар онно республика дьонноро телефонунан эрийэн ыйыта сылдьыбыттар этэ. Оннук оннуттан билбэттэр элбэх буоллааччы. Оннуттан туох маннык оруобуна бу түмсүүлэр, маннык кэпсэтиилэр, холобура киһи үлэтин сырдатыы, киһи үлэтин киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, бастыҥ опыты тарҕатыы диэн онно үрдээх элбэх этэ. Мин үлэлээбит фирмалар холобура школа передового опыта диэн буолан улуустар бары кэлэн үөрэнэн бараллар этэ, улуус бастыҥ дояркалара кэлэллэр этэ. Уонна социалистическай куоталаһыы улахан туу биэрдэҕэ диэн. Мин махтана саныыбын билигин Плотников Иван Мефодьевичка уһун кэмҥэ кини биһиэхэ тугунан үлэлээбитэ. Главный зоотехнигынан. Зоотехник, Онно буоллаҕына дьэ кини хас биирдии мин билигин көрөбүн үчүгэй баатык ахтыытын бартын сурунан хас биирдии нам төһө үүтү биэрбитин, хас рекордаан ахтарын барта төһөнү ыаммыттарын бартын тута сылдьар эбит. Инник үлэлээн отто холобура биһи ити көрдөрүүлэргэ таҕыстахпыт дии. Кинилэр эмиэ ити хаһаайыстыбаны инник үлэлээннэр үрдэтэллэр. Холобура киһи инники сыаллаах-соруктаах бэйэтигэр дьаһанар буоллаары ол үлэ тахсыылаах кыайыылаах буолар. Анализтаан, толкуйдаан диye. Сүөһүлэтэ тыкыдьык ыарахан үлэлиилии бары куотар курдуктар гынан сүөһүлэтин даҕаны киһи сатаан дьаһанан бэйэ бириэмэтин аттаран сырыттаҕына оччоҕуна сүөһүлэтиттэн туох куһааннаах буолуой? Сүөһүттэн киһи дуоһуйууну ылан үчүгэй баатык элбэҕи үлэлиэххэ сөп, элбэҕи ситиһиэххэ сөп, бириэмэни аттарына сылдьыахха сөп. Оттон сайылык диэн биһиэхэ үрдээх үчүгэй олох билигин мин хаамай туох курдук саныыбын. Айылыкка таххар Айылыкка таххар бырааһынньык алаадьы ыһыта. Оннук. Айылыкка барарбар сарсыарда бары саас кылбааҕы буолар этибит сылайан ол гынан сарсыарда түө таҥаттан туран дьэ үөрүү көтө арай тиийдэххинэ коллегаларым эмиэ үөрэ хаһыйдьар буолаллар. Ынахтарбыт туох да сэргэхсийэн үрдээх баралларын кэлэллэрин билэр курдуктар. Иннокентий Митрофанович Бостуков барахсан таһырдьа ваасыга дуоҕа түһэр ону хаһытыыра бу иһиллэр курдук. Онтон барарбытыгар туох да тыраахтын массыына тыаһа туох да билиҥҥи радио туох тыаһына биһэ сүөдү кэрэтик иһиллэн киирэр. Айылыкка баран эрэбит дьэн үөрүү-көтүү бөҕө. Төһө да баганьекка диэн үөһэ таһаҕа сылдьа олордорбутаа туох да дьоллонон барар этибит. Ол баран истэхпитин ахтарбы барахсаттар эккирэтэн маҕырыы-маҕырыы сүүрэн таккычах таһааллар этэ. Онтон тиийдэхпитинэ сотору буолан үөһэ Киэсэбэ хаһыытыллах туох да үчүгэй баатык иһиллэр. Онтон сотору бастакы ынахпын маҕыраан киирэрэ туох да кэрэ музыка. Онтон аны түктэйэ буруота хайа да тукуутаа үчүгэй курдук киэһэ буолар китииппитиэ киирэрбит аны үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Бары биир дьиэ кэргэн Бары биир дьиэ кэргэн курдук. Холобура билиэти дояркалар бары тус-туһунан дьиэ оҥотторон да үрдээх олороллор. Урут Бары биир дьиэҕэ дьукаахтыы. Онору элбэх буола олороллор. Кыра быыс таттыгыт да бүтэр. Бүттэ. Ити. Долаан үнүгэттиэ Дьаана Балаҕана диэҥэ биэс ыаллар олорор. Ол бары элбэх оҕолоохторо. Ити Дьаана, ити Зоя, ити Настаа, ити Дунялаах. Бары Боккуойалаах, бары онно олороллор. Аа, үчүгэй диэ. Ос биир остуола сарда маннаанылар. Үчүгэй баат. Уубутун була тугунан баһар этибит үнүгэттии олорон оҕуһуна. Онно баран Бастыҥ көлөөх буолар. Бастыҥ көлөөх буолар, оҕустаар буолар үчүгэй. Килиэпкитин бэйэҕэ буһарарга буолуо. Килиэпкитин бэйэҕэ буһарар. Наһаа үчүгэй сыттаах, үчүгэй бөҕө. Байбаха Пронос биһиэхэ кэнники наставнигынан таххыбыта. Ол кини дьанаар биһиэхэ килиэппитин буһарар. Ол килиэппит бу сайылыкпыт дьиэтин иһиэхсэ куйаас бөҕө, оттобут итии бөҕө, өссө үрдүгэр оһохпут үрдүгэр туох кутар, чох кутар этэ. Чэ, буһан өлбөккө титииккэ наһаа Тиийгээбэккэ үчүгэй баатык сылдьар этибит. Билигин оттон куйаас күҥҥэ үлэлээмэн иһин дииллэр буолат. Оттон диэн дьэ давлениеҕа тахха диэн буолар. Оттон үчүгэй бөҕө. Чэй бөҕө үчүгэй баатык дьаан. Оҕо оҕо сэргэ хаһыыта, оонньооһуна. Оннук. Барыта үчүгэй баҕа буолар курдук этэ. Оттон биһи хаамай үгэннээн үлэлиирбит саҕана кыыс оонньообукка алтыан тахха оҕо оҕо баар этэ. Сайылыкка. Наһаа үчүгэй Стероидняларда Мария Егоровна ким боккойон тоҕус оҕолоох, Александр уон оҕолоох, тупатаахтахтан пиэн тоҕус оҕо. Уонна ханна да бааллар онно ким да сүүрэ көтө сылдьар хаатыгы дьэрэ иһиллибэт. Мэйдээбэттэр диэ. Наһаа үчүгэй. Кэскилгэ эмиэ тоҕолоох уруулааларбыттара. Онтон кэнники биһиэхэ моҕоллорго эмиэ оҕолор элбээбиттэрэ. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ солбуллан иһэллэр этэ. Мин Прокопьевалары кытта хас түөрт бииргэ төрөөбүттэр, биэс бииргэ төрөөбүттэр кытта үлэлээтим диэн. Анна, Анакай. Анна Егоровна, Валентина Егоровна, Екатерина Егоровна, Егор Егорович, уонна Күтүөт Уйбаан Уйбаанабыс бары иннэ айылыкка олорон, оннук онно олорон ыал буолан, оҕолонон, урууланан барыта сүр бааты олорон күн бүгүнүгэр дылы сылдьабыт. Уонна тикин Мария Николаевна манна Панасьева эмиэ Моҕолойго олорон, оҕолорун батыһыннара сылдьан Барды успейдаан үллээх дьирэт Альбина Бойкуловна инниэр оҕолоох кэнниэр оҕолоох иһиэр оҕолоох дьоннук ыытааччылар барытын успейдаан уонна бары мин олох үрдээч билигин хамыына Мария Степановна диэн олох Бодойботтон кэлбит хоту дойду киһитэ буоллааччы. Ону биһиэхэ эмиэ доярка уһуох тиийбэт, ону үлэһитинэн аҕалбыттара. Я путала, путала коробаҕатын диэн аллара өттүнэн таба курдук баайан кэбиспитим. Ол буолан кэнники олох бөһүппэ буотта. Ону бу былырыын да быйыл да кыргыттарын көрсөбүнэ, түөрт кыстаах. Мариналаах. Биһи Мария Степановна оҕото Павел Петрович иһин билэбит диэн. Чэй баатыр бииргэ үлэлээбиттэрин оҕолор чэй баатыр кэпсэтэллэр. Онно уопсай дьиэ олорбуттара дии, били үөлэһэптэр аҕаардарыгар. Онно олорбуттара. Тоҥустар диэн бу ким диэн аатыллар. Во-во-во. Однако, однако тоҥус много стало диэн биирдэ ол били манна эбээннэргэ харчы биэрбиттэригэр тохтугга диэн Мария кэпсээн күллэрэр эт. Тиийдик үчүгэй бааты биһи үлэлээппит. Ол үлэлээбит кэмнэрбин иһэрдары аамай ыраас тыллаах үтүө күннэрин кудаһаныыбыт. Оннуттан сайылык барыта халханан баран иһэр. Сайылыгы үрдүк ыраастык, үчүгэй бааты тутан олорбуппут. Онну билигин тимин Моҕоллой айлыы көрөбүн онно олорбут сайылыкпын наһаа үчүгэй саныыбын ылаайы таххабын киирэбин ол айылыкка хайаан да кэлдьэрин кэллэхпинэ айдара сэниэбэр сэниэ күүспэр күүс эбилин курдук билигин үлэлии сылдьаларда Андрей Лукич таһааран айылатарыттан үрдээн үөрэбин кини эдьиийэ Александра Андреевна миигин кытта бииргэ үлэлээбит киһи сенатордаан күн бүгүнүгэр дылы наставник быһыытынан эмиэ ыйан-кэрдэн илдьэ сылдьарыттан эмиэ үөрэбин. Александра Андреевна олох эмиэ уруккутун курдук хайылыгын ыраас баатык тутан хабан, Өтөхсүппэккэ кыһылайы тахсан ыраастаан тутан, кини эттэ да бүттэ олох үчүгэй бааты оҥоро сылдьаллар. Онон оттон элбэҕи тахтыахха ханыахха элбэх туох баар үлэһиттэри. Онно аллара олорбут түөлбэм дьоннорун мин аһаа чудаһаныыбын холобура Аллара дэриэбинэ улааппыт киһи буолар Төхтүргэ. Онно атын Саһарха зона диэн баар, онно зонаҕа дьэ тула активисткалар, болунайдар күн бүгүнүгэр биһиэхэ ити Мария Афанасьевна Батнянова ардык ити барахсан олоччулартан күн бүгүнүгэр дылы туох баар активнай тэрээһиннэргэ батыа кыттар норуот маастара норуот маастара иистэнньэн асчыт оҕуруотчут туох баар күн бүгүнүгэр да бэйэтэ оҕуруотун көрөр-истэр Итиннэ олорбут оттон Мария Михайловна Пермякова хаамай оттон мин чаһым аҕам этэр этэ Маайа барахсан хотунугар барда Маайа кэллэ барда турда дьэнэ онон Маайаны чаһы оҥостон биэрдэр этибит күн бүгүн Маарыйаны көрдөхпүнэ үрдээн үөрэбин Евдокия Михайловнаттан бэйэтэ эмиэ турбут олорбут киһи эмиэ уулуссан эмиэ олорор уулуссан эмиэ олорор Мария Ивановна Мария Ивановна. Баайшева уон биир оҕолоох киһи Эмиэ герой Оннук. Итиннэ бары элбэхтэр буо. Мандалыын диэн, Боккуойа диэн, Соломуонньа диэн, Соломуонньа Таастаахтар. Таастаахтар бары. Наһаа үчүгэй диэн. Инна билин даҕаны бу элбэхтэр. Киһи ахтаһан илтийдэхпинэ үрдээччи дьиэлэн таһынан кинилэр ханан сылдьалларын миэхэ чудааты көстөр. Илин диэки бардахпына тилин хотоҥҥо ханан ынахтарбыт турбуттара, ханан ким миэстэлэммитэ барыта баар курдук үчүгэй баҕайы. Уус Маппыйбыт. Оо, Уус Маппый нырык Сысыгын Сэргэйбит. Серега нырык раз тура турбут олорбут киһи. Уху Майа Бакат диэн оҕустаах этэ. Бар, бар. Олох. Серега кыһын Хоптана сылдьааччы сайын сылгырыакка кэппит буолааччы. Уонна үчүгэй баа Серега не пропадет диэн үчүгэй тыллаах этэ, наһаа үчүгэйдик. Наһаа үчүгэйдик анаабыт. Уонна олох ыраас-тараас киһи этэ. Ону батан уолаттар эмиэ наһаа араастык тутталлар-хапталлар оҕолор. Билигин оттон сиэннэр олороллор буоллааччы. Онно бэ. Оннук олох салҕанар, сүһэ наһаа симэлийбэккэ сылдьар. Аана Сидоровна Нестроева биһиэхэттэн уһуннук Асымнаатанна үлэлээбитэ. Да дояркалыы сылдьыбыт уһун кэмнэргэ мин элбэх илгэ сырыттым. Элбэх дояркалары көрдүм даҕаны Аана Сидоровна, Александра Семеновна, Кулаковская Александра Семеновна буолла. Анастасия Ахаровна Хомякова курдук ынаҕа олох кутуругар хамныыр дылбуута эҥэлэр да дьахталлар олох көрө иликпинэ. Өҥнөрө көчүөрдүгүн аатардан ыллар этэ. Элбэх Илгэ сырыттахпына арааһынай улахан туомускай дьахталлар ынаа ыыллар даҕаны тиэтимин эдьиийдэрбэр тиийбэт. Тиийбэттэр дьэ. Уонна та ханна баҕарар ити кэнники республикаҕа киирэн үлэһит буолан бараммын сылдьан көрдөхпүнэ биир ото отуттан ордук маһа маһыттан ордук бытынаар бэйэм төрөөбүт дойдубар тэҥнии көрөбүн. Отун, маһын, суолун, ииһин, ырааҕын, чугаһын, үлэлиир миэстэлэри үксэ барытын мин эдьиийдэрим, мин убайдарым барыта наһаа да чочуонайдык ыраастык илдьэллэр эбит диэммин көрөбүн. Тэтээччилэр эн бу тыыннаах хаарыҥҥын да диэбиттэрэ иккиһиргэ. Да тыыннаах хаарыҥмын диэбит. Эн былыр үлэлээбитин буолтуо дииллэр. Оту былыр үлэлээбитим уһэттэбиттэн аҥа пенсияҕа аҕыстым ээ диэн. Ону күлэлэр. Ынах ыыппыппылары кыдьыах буолбут. Оннук этэ ынах барыырбыт дии. Онно ол улууска пенсия такка үс ый иннинэ олохтоон пенсия такка сааһын илик эбит диэн ветеран труда сатан испит. Оны мен социальнайдарга этэрбин. Ол убайбыт түһэйбэтээн бүйүк көрдүүт Оччолорго туох диэн баар этэ. Биле за выслугу лет диэн. Онно бу пожизненно диэн пенсионный книжканы таҕыстаах. Суруйаллар. Ол иһин ол мин туохпун биле аҕыс мөһөөх туохпун төлүү сырыттахтара. Оннук. Отуонна фермаҕа биир төһүү үлэһиттэринэн бостууктар эмиэ бостууктар буолабыт да бостуук ханнык мэччирэҥнээх сиргэ сылдьан мэччитэн аҕаларыттан улахан оруолу оонньуур буолуо дии. Оннук ити мааны итэн аһарбытын курдук Баһылай Дьонович Скрябин, Николай Егорович Кулаковскай, Иннокентий Митрофанович Владимиров, урукку кэмҥэ Уйбаанабыс Киэсэ, Махсымап Куола, Ньукулааба бары ити үрдээх үчүгэй бостууктар буолааччы. Ону тимин кэлин даҕаны КП дириэктэрдии сылдьаммын холобура дояркаларга үөрэтэр этим иһит. Бу сайын баҕас доярка үлэтэ сынньалаҥ, киһи аһаабытын тархата үлэлиир баҕайы. Кэлбит ынаа ыыр буоллаххыт дии диэн. Харчы кэлбэккэ эмиэ наар бостуугу хамнастыыр этим, аны лыыккын барахсаны күнүүлүүллэр этэ. Тоҕо лыыккыҥа хамнастыыр аан дии. Лыыккын ынаа тутаах кыйын. Онон билигин даҕаны ити холобуру тутуһуохха наада. Сайыҥҥы да өттүгэр үлэһи туох бостуугу үчүгэйдик көбүөр хамнастаан оччоҕуна хайыыр буолла. Уонна оттон бэрээдэк диэн, режим диэн олох халбаннаабат фирма олохсуйбут түгэн. Уонна осеменатордарбыт. Онно осеменатордар Маргарита Павловна Кирбогонницына, Вера Николаевна, Кемида Александра Андреевна бары ити удьуордаан асмиэннээлилээннэр сыстаннар ол иһин билиҥҥи күн бүгүнүгэр да тутахтык сүөһү чуйдааты кырдьар бу наһаа эстибэт турукка диэн наада инники түөр оттон биһиги биир тыа хаһаайыстыбатыгар өйдөөх ыарахаттар да бааллар хайдахтар биир айылҕаттан тутулуктаах дьон буоллубут ону оттон ыһыктыбакка бэйэбит олохтоох аспытын үөлбүтүн аһаан сиэн ол аспыт бэйэбит нөҥүө кэлэр ыччаттарбытыгар, кэнчээрилэрбитигэр үчүгэй доруобуйаны бэлэхтиирин туһугар мин баҕарыам этэ сүөһүнү олох бу сүөһүттэн эһинни быһынныбыт диэбэккэ тиитэн оттон биллэн турар урукку курдук ол комбикорм да элбэх суох уонна оттуур сир баарынан холобура билигин стабилизация диэн тыл мин биһириибин ити тылы холобура холобура стабильно баран иһэр стабильно бурдук туохха сиргэ уоккар сөптөөх сүөһүнү иитэн бэйэҥ кыаххынан көрүнэн көрүнэн ииттэххэ тоокуһаннаах оннук саха киһитэ оннук бээ буолла уоннаттан Бил сиртэн тирэнэр халлааҥҥа көтөр кэмҥэ диэбит курдук ыччаттар син биир сайдыахтаахтар. Бу билиҥҥи туох барыта сайдыы кэмэ буоллаҕа дии. Түргэн интернет үйэтэ. Оптимизация. Онно буоллаҕына аныгы технологиялар киирэллэр, ыраас барыта туох барыта чэпчэки буолан иһэр курдук гынан баран итини баһылыахха наада. Чисто технолог буолуохха наада туохха производство үлэлиир киһи. Онон оттон технологияны батын баһылаан туох баар билиҥҥи техникаларга тэҥҥэ барсан, үөрэх кытта барсан иһиэххэ наада. Конечно, бу билиҥҥи кэмҥэ бу туох ыарыы туран хаалан хайда эрэ дьиэ олорон үөрэнэри мин ыарахатаһаныыбын. Ол гынан баран тардыһыылаах киһи, туохха баҕарар дьоҕурдаах киһи ханна баҕарар бэйэтин тугун сүтэрбэт үлэлиэхтээх. Онон ол ити да кэмҥэ син биир кэтэхтэн да олорон үрдээх түргэнник хайдыы кэмигэр тэҥҥэ олорсон иһиэххэ наада диэн. Уонна оттон нэһилиэк активнай олорор активнайдык кытталларын ыччаттары көрөн үөрэбин. Ханна баҕарар тиийдэхпинэ бөлөхтөр ыччаттара сылдьаллар диэн. Уонна иллэҥ киһи буоларым быһыытынан ол ити интернети көрөбүн, ону ааҕабын. Онно иһин сорохторун туохтартан фамилияларыттан, сорохторун хааннарыттан көрөн билэр бу кини иччитэ, кини иччитэ диэн. Онон бэйэбит ыччаттарбыт ханна баҕарар тиийэн түгэнэн үлэлии сылдьалларыттан киэн туттабын. Ити республикаҕа киирэн сүүрбэччэ сыл үлэлиир кэммэр бу аҕа иһирэн ту улахан аҥар кэлиитин быһыылаах онно тиийдэхпинэ мэҥэлэр баар диэтэхтэригэр үчүгэйдик үөрэ көрөн Аны кэлэн кэпсэтэн да барааччылар. Ити маҕан эппитим курдук Павел Петрович Шарин диэтэххэ ханна баҕарар билэллэр буола. Дойдубут аатын ааттата тураргытыттан бу биһи үөрэбит уонна махтанабыт эрэ кырдьык. Уонна маннык урут Советскай Союз баар этэ буоллабыт да. Ол кэмҥэ биһи улаатан үлээн кэллэхпитчи. Ити улуу державаны салайан олорбут коммунист партия 27 съеһин делегата буолбуккут дии. Ити 86 сыллаахха талыллаҕыт. Онтон 26 съезкэ өссө аһары бараҥҥыт иһи бу киин комитет тугун чилиэнэ буолбуккут дии. Ону бу съеһи иитиитин эйгэтиттэн соҕотох чилиэн этиит. Бу эмиэ элбэҕи дьэ хайыыра. Баҕата кыратык история этэр буоллаҕына съезкэ сылдьыбытым. Онто сүүрбэхсэ съеһинэ ити туох комитет чилиэнэ буола сылдьаммыттан кварталга иккитэ барар этим пленумнарга уонна постоянный комитет мунньаҕар. Буола онно бардахпына оттон туох эмиэ бэйэм курдук үлэһиттэр баалар буолар. Онно кэнники ити партия эстэрин саҕана үрдээх улахан балаһыанньа буолбута. Хабыылаах туох олорон мунньахтар буолаллар этэ. Киэҥ киэҥ эйгэ таһаарбаттар этэ. Биирдэ оттон Горбачев мин аны аккаастанным бүттүм диэбитэ. Онно тыа хаһаайыстыбаттан онно эмиэ элбэх туох баар представитель олоро хаалларан чэ кэпсэтиннэрбиттэрэ. Онно була мин бээһин хаһын оччолорго эдэр этим кынан баран баар хойут кэпсээн оҥостуом диэн манна оруобуна бу эн биир кудук остуол нөҥүө баран Горбачевка дыраалаһан ааспытым. Ити бар диэн. Онно тиэ мэҥин иҥинин көрө хойут кэпсээн оҥостуом диэн аҕыйах кай хаалла. Хаска түспүккүт ту? Хаатыска түспүт, ол сылга хаатыска запретный был. Аны сабыылаах буолла. Абыылаах, абыылаах. Кырдьык даҕаны. Туохха сийиэскэ бара сылдьан кими Расул Гамзатовтан, Ентибарлартан туох оптуобура баар, Терешкова талбытым баар, ким түспүтүм баар буолуохтаах. Мальцев үс төгүллээх ити герой службалардаан кытта түспүтүм баар, элбэх Олох үчүгэй түгэннэр эбит. Бааллар, ону Россия материаллара бааллар, аны аны библиотекаҕа туттарыам диэн баҕарабын. Мин эрэ туох баҕата да баар. Дьон-сэргэ көрөн, ааҕан, билэн диэ. Оннук гыныахтара диэн. Бу Павел Петрович иһи ыанньыксыт эрэ буолбакка, кэнники үөрэнэн зооинженер идэтин талан зоотехник буоллаххыт вот да. Оннук буолан дьэ бу бэйэҕит ыанньыксыттаан бүтэн бараҥҥыт ити сопхуос эстибитин кэннэ КПГ эмиэ үлэлээн дириэктэрдээн бэйэҕит кылааккытын киллэрэн тураҕыт дии. Уонна кэнники ити тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үлэлээҥҥит бу бэйэҕит үлэлээн ааспыт туоххутун үлэҕит-хамнаскыт туһунан баай опыккытын дьэ бүтүн республикаҕа тириэртэххит дии. Ато сылдьан кэпсиир дьон сүрдээн тириэрдээччи. Республика улуустарын үксүн бартын да киридии буолуо дьыбат да. Ато бу линияны хотуга да сырыттым хаста улуустарга. Били маҕан эппитин курдук дьиннээх саарыһын дьаан дуо диэбиттеригэр дылы. Хаста мэ сырыттаам дии улуустарга. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустарга элбэхтэ дьиэбит. Дьэн бэйэҕит уоппуккуттан кэпсээн ити кырдьык оттон ити история хаалар буолла кырдьык. Оннук. Уонна бу дьэ 2000 сыллаахха бу ийэлэр кирбиилэригэр бу Хотугу сулус орден кавалера буолбуккут дии. 13 киһинэн ылбытым. Ити ити эмиэ мээнэҕэ этиллибэт буоллаҕа дии. Аны 2005 сыллаахха Саха Республикатын рекордсмен дуойара, 2005 сыллаахха Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин үрдүк аатын ылан тураҕыт. Сэттэ сыллаах, 2007 сыллаахха буола бу Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, удостоверениелаах. Аны 2010 сыллаахха бу гражданскай килбиэн мэтээл хаһаайына буолаҕыт. Бу эмиэттэн урукку үлэҕит-хамнаскыт туга буоллаа дии түмүгэ. Уонна Российскай Федерация бу агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ. Вот, Российская Федерация профсоюзнай хамсааһынын туйгуна. Бу эмиэ баар. Бу барыта бүгүҥҥү дуу, бу биһиги ЛДП Павел Петрович дьаныардаах үлэҕит олоххо ситиспит ситиһиилэргит түмүгэ буолар буоллаҕа дии. Оннук курдук. Оннук курдук. Онон буллар бу биһи нэһилиэккэ эһиги үлэлээн хамсаан ааспыккыт, бииргэ үлээбит дьонноргут бу бүгүн аҕалбыт хаацкаларгытын киһи көрө эрэ олоруо курдук. Аа үчүгэй дии. Ону дьэ билигин ханыыбыт ээ бу. Бу дьоммут тыыннаах эрдэхтэринэ бараларын бу маннык бу биһи кэсэтэ олорорбут курдук кэпсэтэн үйэтиппэтэхпититтэн биһиги эмиэ дьэ мин биир бэйэм хомойобун дии аатыбыт. Оннук эдэр сылдьан киһи улаханнык хайаабат. Оннук ээ. Күн-дьыл ааһан истэҕинэ сүрдээх киһи хомойо саныыр. Оттоннук үйэтиппиппит буоллар. Биһи төрөппүттэрбит да историятын ыйыппакка хаалбыт. Оннук үчүгэйдик ыйытан кэпсэтэн хаалбакка Итинник. Онон бүгүн Павел Петрович отто биһи бу биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккытыгар биһи махтанабыт. Баҕарабыт эһиэхэ өссө даҕаны үчүгэй доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, оҕолоргут, сиэттэргит тапталларыгар уйдараҥҥыт өссө уһуннук нус-бааччы олорун. Бу нэһилиэккитигэр билигин кэлэн бу дьиэҕитигэр кыстаан олороргутуттан биһи наһаа астынабыт уонна этэҥҥэ буолуҥ диибит. Оннук улахан махтал ыҥырбыккытыгар уонна оттон мин бу Төхтүргэ төрөөбүтүм, Төхтүргэ олорбутум, биир да күн Төхтүртэн пропискабын уһулбатаҕым. Бу туох баар быыбар, туох баар, туох буолун батын манна сылдьабын. Манна сылдьаҕыт, Оттон олох хата наһаа мин үчүгэй дьолбор ол патриот. үлэҕэ прописка ирдээбэтэхтэрэ. Онно оттоннук били атахпынан тиийбитим төбөмө атахха баран диэбитэ диин курдук Оннук. Дьэ, махталы кытары. Уонна эдэр ыччаттар өссө даҕаны үйэтитэргэ үлэлэһин, үүнүн-сайдын, өссө да ыҥырдахытына кэлиэҕим. Махтал. Бүгүҥҥү биэриибит манан түмүктэнэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.